Sigur, sigur. Dus pa mi ta un gran honor pa mi mira e atenshon ku ta wòrdu duna di ban ban planta. Pasobra esei ta un di mi mishon mas grandi ku mi tin pa nos Kòrsou. Mi ke pa Kòrsou ban traha huntu pa nos ban planta huntu pa nos por traha nos mes kuminda, na moda ku nos por drecha e kalidat òf e altura di nos kuminda, kantidat ku nos tin. Un di nos puntonan tabata ban trese e plantamentu, as e noshon di ban produsí bo mes bo kuminda, ban trese na skolnan. Dus no ta nada mas bunita ku nos start kuné awor aki via di nos Siman di Kultura, pero ku esaki ta nifiká ku e muchanan tambe ta bira aware na skol, ku awor aki ta ora pa nos tur ban siña, ban planta pa nos mes produsí nos kuminda. Algu ku ta hopi importante, anto señora tambe na vários okashon a menshoná, pero mi no sa si el a yega serka nos komo pueblo ku, osea, e parti di skarsedat di kuminda. Dor ku nos tin, laga nos bisa fásil, nos no ta para ketu na dje, pero esei tambe ta un parti sumamente importante pa señora tambe. Ta sumamente importante pa nos tene kuenta ku diferente motibu riba mundu. Nos tin e climate change ta un di nan, pero nos tin tambe gueranan ku nos tin na mundu. Eseinan tambe produsí, esei tambe kousa ku nos kumindanan ku nos tin kustumber di importá tambe bira mas menos. Anto, antisipando riba esei, bo ta kuminsá traha awor aki pa nos tur ban realisá nos mes ku nos por traha nos mes produktonan, no ta algu straño, ta pasobra Kòrsou tabata produsí produkto pa nos mes kome. Dus un kuestion di djis kambia nos mind change trobe ban traha riba dje i ban logra pa nos tin nos mes produktonan pa nos mes por kome.